Togotigana ayio bono mwanche omorigererie chingaki echio boigo omogavana bw'ekaunti ya Kisii nigo ase nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital chingaki chiokobwateka kwa amariogo ao ao gochia ase chinyagetari chie chisabu county. Omoyega bwe rituko ria rero nigo bagokoragwa nomwaziri otenenete amang'ana obochenu ase ekaunti ya Kisii Doctor Leah Bwari ase bateba buna eserekari negenderere komorekera nase ogokinia kwebirengo biobochenu ime yekaunti ya Kisii buna omoriki oito Ndemo Stephen agotomanyia. Is in charge of infection prevention, in charge of adolescent child and adolescent vocal person. Omoyega o rero nigo orenta amo gati y'abaofisa b'obochenu korwa chisub-county chia Kisii ase omoyega bw'okoigorwa bene kw'omoroberi bw'okoenanwa kw'amariogo gochia ase chinyagetari. Omoyega oyio ore agwo nomogavana Simba Arati nigo aenekia eserekari yaye negendererete nekerenga gi'okoenekia amariogo aganeirie naro ase chinyagetari chi'ecounty. Amariogo aya namariogo aria atari koenanwa na Kemsa, atari gotuka Kemsa. Ah, amariogo aya eh, nkoboria abanyagitari baito, nkoboria abanyagitari baito gaki oboibi bwe chishilingi ikomi, eriogo rie chishilingi emerongo ebere, elfu ishirini, onye kobwate emechando ye chibesa, tindakora chiri chinaye ngokorire campaign tindakora. Nchironke, nabo ogocha nkoe ribaga okoibera amariogo omonto ake. That in our county Kisii government we have a population of 1.4 million and then uh, total facilities that we have are 173 total functional that is faith based and uh, uh, the functional facilities that are public are 161 and the facilities that uh, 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 we, we are supporting with non-farms, drugs and lab reagents are supposed to be 156. Ensemo yaye omowaziri bw'obochenu Kisii, Doctor Leah Bwari, naakire okoboko omoroberio orere ase korende amoborie omogavana kogenderera gosira esector y'obobwenia erio koenekia aikeranire ase ebwate oboremeru. The supply that was local supply plus KEMSA was 48 million and we have a gap. Our gap is 264 million. So we have a gap of 76 uh, percent uh, deficit. So we are able to uh, to get the supplies uh, as per the, our uh, the, the supply is only 24, so the gap is 76 percent. Ekaunti ya Kisii nigo yarure eira koba maiso koeneki buna chinyagetari amo naborwaire banyorire amariogo abarengete botutukanu botaiyo. Tobasa gotwara ebirengererio gaki bi'okoigwa amariogo. Tiga amariogo aya agende akonye abanto baito, na barabwo nabo oranyore bagokonya abana babo kaba b'abanyagitari, gose babe abalimu, babe chigavana, babe chijournalist buna aba, egesaku kegenderere. Ninde nekemaene, riogo rinde rionsi ndiroro level four and five ngoakana tore chibesa. One, two, three. Omoroberi ogendererete bore noyo bw'ogokobu kw'amariogo anyare koba gakoigorwa bene korwa aiga ase nyagetari ya Kisii Teaching and Referral koenda ase chinyagetari ao ime chisub-county chi'ecounty ya Kisii ase omogavana Paul Simbarati anyare koba kagosingerera buna amariogo aya nare koba gagoikera abarwaire ase chinyagetari ao ao na koenanwa ase obwasioku. Koripoteria Ndizi TV korwa ase nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital, erieta riane Ndemo Stephen.